Дьөһөгөй оҕотун ииттэн бу дьоҥҥо-сэргэҕэ биллиэҕэ диэн ону түстээбит курдук Бүлүү бөлөх улуустарыгар оччолорго эт атаҕынан миинньэн тиийэннэр күрэхтэһиннэрэннэр үрдээх ситиһиилэнэн тураллар. Сунтаарга, Үөһэ Бүлүүгэ, Бүлүүгэ туох да үрдээх үчүгэйдик киирэн оччолорго баай дьоннор бэйэлэрэ бу дьону сэргэни түмэннэр түөлбэ-түөлбэ аайыттан дьэ күүстээхтэр кииринни күрэхтэһиилэригэр бу кыргыылаах киирэн бастаан бүтүн Саха сирин, бүтүн аан дойдуга биллэр улуу сүүрүктэр көрдөрөр көрдөрүүлэрин көрдөрбүтүн күн бүгүҥҥэ киһи сөҕөр элэ. Билигин даҕаны Дьөһөгөй оҕолоро этэҥҥэ төрөөн-үөскээн манна бу Чаппанда нэһилиэгэ анаан-минээн дьарыктаммыта олох ыраатта. Биһиги орто көлүөнэ билэр киһибит Николай Егорович Мөлбөт Куола туох да сүрдээҕин маннаттан сылгыннан дьарыгыран бу хааннаах сылгылары аҕалан аан бастакыннан тэниппит бу нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Онон бүгүн нэһилиэк дьоно өссө мантан күрэхтэһии аҕаланыыта киириэхтэрэ. Бүгүн киһи элбэх, элбэх киһи тоҕуоруста. Ол курдук Дьокуускай куораттан бүгүн бу күрэҕи анаан-минээн көрө кэлэ сылдьар биһиги киэн туттар киһибит, биир дойдулаахпыт, Олимпиада боруонса призера, Россия, Европа, аан дойду күрэхтэһиилэрин кыайыылааҕа Георгий Русланович Балакшин дьэ анаан-минээн бэйэтинэн кэлэн, кэлэн көрө олорор. Георгий Руслановичтан тыа сиригэр үөскээбит, Октябрьскай нэһилиэккэ үөскээбит киһи Дьөһөгөй оҕотун кымыһынан, этинэн аһаан улааппыт киһи буолар. Улууспут аҕа баһылыга Алексей Михайлович бэйэтэ эмиэ Дьөһөгөй оҕолоох, ыраах бу оҕортоҕуттан эмиэ ылгыннан Дьөһөгөйүнэн дьарыктаммыт, спорты эмиэ туппут ытыктыыр киһибит бүгүн кэлэн олорор. Онон тыа хаһаайыстыбатын салайааччылара, бары исписэлиистэрэ Чаппанда нэһилиэгин бүттүүн баар тэрилтэлэрэ бүгүн дьэ манна киирэннэр хайдах тэрээһин барыахтааҕын, хайдах күрэх барыахтааҕын үчүгэйдик. Дьэ билигин парааппыт саҕаланар, параакка киириэхтэрэ билигин дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ, аан маҥнайгыннан бастакыннан киирэллэрин дохсун ытыс тыаһынан көрсүөҕүҥ Чаппанда бастакы командатын. Чаппанда бастакы командата дохсун ытыс тыаһа. Күрэхтэһээччилэрбит анал таҥастаахтар. Киһи ыраахтан көрдөрүллэр дьэрэ дохсун ытыстыанан көрсөбүт. Чаппанда бастакы хамаандатын Уруй Айхал! Иккис Чаппанда иккис хамаандата. Чаппанда иккис хамаандата. Дьэрэ дохсун ытыс тыаһа. Үсүһүнэн киирэллэр Октябрьскай нэһилиэк. Былырыыҥҥы республика кыайыылаахтара муҥутуур кыайыылаахтара Октябрьскай нэһилиэк. Төрдүһүнэн киирэллэр Чөөҕө оҕотун дьэ өрө тутан күүскэ үлэлии сылдьаллар элбэх тэрээһини ыыппыт Ньурбачаан нэһилиэгэ. Уруй айхал! Бэсиһинэн Сүлэ хамаандата. Дьэ үлэ кэнники кэмнэргэ күүскэ, эрчиллэн күүскэ бэлэмнэнэн хамаанда туруоран араас тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытта сылдьар Уруй Айхал! Үтүө сааскы күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт, сылгы көлөнү өрө тута сылдьар дьоммут, сэргэбит, ытык мааны ыалдьыттарбыт Саха сирин үрдүнэн биллэриллибит сылгыһыт күнүнэн ыытыллар улуус улуус таһымнаах сылгыһыттар күрэхтэрин үөрүүлээх аһыллыытын саҕалыырбытын көҥүллээн Чаппандабыт нэһилиэгэр сопхуос эрдэҕиттэн сүүрүүк аттарынан киэн туттара, Ньурба сопхуос аатын түһэн биэрбэккэ сүүрбүттэрэ, күн бүгүҥҥэ диэри холобурга сылдьаллар Ойулхан, Очоо, Динамик, Мальба, Саргылаан, Бэлэх, Үргэл ситиһиилээхтик сүүрэн Ньурба аатын аар-саарга аатыппыттара. Онтон бу ааттары бэлэмнээн аһатар, иитэр, киэҥ туттар дьоннорбут үгүстэр. Дмитрий Дмитриевич Ригаев Ньурба улууһун бочуоттаах кинигэтигэр киирбит Эрии. тыыл ветерана, саха сытар үтүөлээх сылгыһыта Валентин Васильевич Иванов Хакасия Верховнай Советын бочуотунай грамоталаах 1985 сыллаахха Советский Союз Геройа Николай Николаевич Чусовской аатынан премия лауреата.